ending kan donghnak ah hramthok i a dang ka chimmi vialte kha a komh in ka van chim de la dihnak ah ma ka van hman la ngaihthiamnak kong about forgiveness kan kharnak kan bawm deuh dingah Rom ngan 12 a me 17 21 God say it is mine to avenge. Mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah tikah ṭhatlonak an in tuah bantuk va lehrulh hna hlah u ti. Phuhlam va hmang hlah u ti. Phuhlamnak cu keimah rian a si ti kan Pathian nih. Jesuh nih statement a kan pek. Cu statement a kan pek cu Paul nih Rom 12 17 21 ah a van nolh ṭhan. Cucaah ka zong a tang ka rak zoh dingmi David nih zeitik hmanh ah teirul a cham hna lo i kan Pathian nih teirul a cham piak. Ezra hi a miphun that ding ah a timtu hna Haman kha zanriah rawl ei tiang a sawmtu a si. A ngaihthiam, thla a campiak, thluachuah a halpiak ti si. A ti rawl thluachuah hmuhmi kha a hrawmh zanriah siangpahrang pa he. Cu tikah Pathian nih Esther le miphun kha teirul a champiak hna. Moses cu ṭhiamṭhiam, Daniel cu ṭhiamṭhiam, Job cu ṭhiamṭhiam. Cun Stephen le Jesuh nih thla an kan campiak hna an ral hna caah. Mah hi en dingah pakhat tete in kan rak kal lai. Job nih a fale caah thla a campiak hna kha tuan ah hramthok pa tuan le pa thu le ka van chim cang kha. Nan fale hi ka ram ṭhatnak hna cu sianginn kai i nazi pariat miphun dang sinah an um. An hawile sinah biachia an chim kho, an polhvamh khawh hna. Te, Kalay Mirang nih holh chia chian hmanmi an hman khawh oi. Kha tikah nan thei ti lo. Inn an lawi tu cun nu le pa sin cu ṭha tein nan lawi kha. Cucaah nu le pa nih kan rian ngan taktakmi ka nih Job nih a tuah lomi Job a ngan pakhat a hme panga hi rak rel te nu le pa hna. Zeitindah Job nih a fale caah raithawinak a tuah ni fatin te. Zarkhat ah voikhat lawng maw tuah lo ni fatin te bak raithawinak a tuah. A fale panga an si an panga lutling tein pali an si pali lutling tein na fale kha 12 an si an lutling tein an min chim tein Pathian sinah lawmhnak bia na chim hnu ah sual ngaihthiamnak rak phuan piak hna law rak hal piak lengmang hna. Job nih a tuahmi a family ai daw tukmi kei zong ni fatin te ka tuah ka fale caah kan ka u le ka far le kan fa le kan tu le caah nifatin te 7 day week bak sual ngaihthiamnak hal peng forgiveness ngaihthiamnak Pathian sin kan hmuhnak hnga ding caah Job nih cun zingka tein a tho i a thianh hna, an milu tling tein khangh thawinak a pekchanh piak tawn. Ka fale hna nih hin sualnak an tuah ko hnga i an lung chungin Pathian kha an volhpamh ko hnga tiah a ti. Cuticun Job nih a tuah lengmang tawn te. A tuah lengmang a ti zarhkhat ah voikhat a si lo, a tuah lengmang. Cucaah nu le pa hna, nan fale caah, nan vale caah, nan nupile caah, nan sarawh rualchan Laitlang ummi hna caah, khua dangdang ummi hna caah, ka fale nih, kan u le nih, kan nau le nih, kan tu le nih an tuah sualmi cun Bawipa kan ngaithiam hram ko tiah Fapa Jesuh min ngaihthiamnak rak hal lengmang ti kha hi Job sinin cawn duhmi Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Glory to God, glory to God. David nih a ral pawl a ngaihthiam hna i a bawmh hna. A ngaihthiam lawng si lo, a bawmh hna. Kolosa 3:13 kan tar te kha David lungput ai dawh tukmi. Hi ka zawn ah hin Samuel kuat hnih 16 a ngan 16 a hme panga in 12 ah hin Saul tupa Simei an timi kha a rak nung rih. Kha pa nih khan David khual tawnnak ah a va hmuh hna cu cun he chiat a sam hna, lung in a cheh hna, hna hnawh hna. Thaba lengmang in an kal lio ah hi lio hna cu a fapa Absalom nih thah a timh i a zam lio kha si. David a ngaih a chiat lio, a lung a fah lio ah midang an rak chap. A kong a ceihtu an i chap ti khawh. A thang a chiattu an i chap ti khawh. Sual a phawtu an i chap ti khawh. Cu lio cu a ngaihthiam bak David nih a timi ai dawh tukmi cu hi. Cun David nih a sinum vialte cu zoh hmanh u, keimah ka fapa hrimhrim nih ka nunnak kha a ka kawl. Cucaah hi Benjamin mi nih hin cun zeitluk tam in dah a ka kawl chinchin lai. Zeiti hmanh in ti hlah u. Chiat cu ka ser ko seh, zeicahtiah Bawipa nih pei a fial lai tiah. Bawipa nih ka retheihnak hi a ka hmuhpiak hnga i nihin i chiat a ka serhmi ruangah hin ṭhatnak in a hei ka lehrulh ko hnga dakaw tiah a ti. Kha ka zawn ah hin zeidah kan cawn dingmi? Jesuh nih hi a ral pa a mithmuh i chiat a serh lengmang mi hi a ngaihthiam bak i cu a ngaihthiam lawng cu si lo. Khi hmailei vai ton ah Saul i a rualchan pawl hi David nih a kawl hna i a neihchia a hrawmh hna, a inn ah a umter hna. An lo pawl, an rak sunghmi pawl kha a kawl i a pek ṭhan hna. A ngaihthiam pinah a bawmh hna. Khatalei chim cun a ral hi thla a campiak hna. A ral pawl hi a ngaihthiam khawh nain thluachuah a pek chih hna. Cucaah na ral rak ngaithiam ve, na ngaihthiam pinah khan rak bawm chih. Ka zawn Samuel kuat hnih hlei kua ngan panga paruk ah hin David sinah a cawngtu pa, a kuttang pa a va kal i khi tikah Job cu siangpahrang sinah khan a kal i zeicahdah nangmah an huatu cu na dawt hna i an dawtu cu na huat hna ti. Zeitindah khatalei chim cun na ral hi na dawt khawh hna? Zeitindah that an timmi pa hi na kaltak le na hrial peng ko? Cu lawng si lo, na ral cu na dawt pinah na bawmh hoi, thluachuah na pek hoi ti cu hi a kuttang pa nih. Cucaah cu David khi thluachuahnak tam tuk a co cu. Siangpahrang vialte ṭuanmi lakah min thang cem ah David ai chuahnak a si cu hi. Zeicah ngaihthiamnak. Ral a ngaihthiam peng na a thattu kha a hrial peng ko hna. Cu a thattu cu an thah hna man ah cun a thattu kha kawl hna i a va thah chin hna. Te lawmhpi lo na va thah chin hna. Cu bantuk lungput a neimi cu zei bantuk ngaihthiamnak a neimi nun lungput. Esther nih a ral pa Haman zanriah ei a sawm. Kha Ham Esther te tuanbia kha tam tuk na te Haman nih a miphun cu hrawh a timh hna tikah cucu an thei maw an thei. Haman nih hrawh a kan timh tin thei natein hihi siangpahrang pa a nupi si natein Haman hi a ngaihthiam i rawl ei tiang bak a sawm vei khat ko rawl ei sawm a sawm lo vei hnih vei thum tiang sawm hna kha siangpahrang pa hmun khat ah kha Zei ruangah dah rawl ei a sawm khawh? A ngaihthiam ruangah. Zei ruangah dah vei thum rawl ei ko? A ngaihthiam ti hi fiang. Hi Esther nih a ngaihthiam tikah zong hmanu ka zawn a tang cun siangpahrang Asrat nih siangpahrang nu Esther cu Haman inn kha a pek te. Haman a thih hnuah Haman a inn lo a cotu hi Esther a si. Haman a ngaithiamtu nu Esther nih Haman a thluachuah vialte a co dih. A inn ṭha ṭha a co dih. Zeiruangah ngaihthiamnak nun a neimi, a ral rawl a pemi, a ral ti a pemi nih thluachuah tam tuk a co hi. Cun siangpahrang nih cun Haman a pekmi a min khenhnak kutdong kha aa phoih i Mordekai kha pek ti hoi kha. Haman a neihchiah kutdong hrolh hi a ngaithiamtu Mordekai nih co. Haman a inn lo a thluachuah vialte hi a ngaithiamtu Esther nih a co. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Na lung rak fiang hram. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Ka zawn hin Mordekai nih a comi Esther ngan pariat hleinga pakua pali pahra pathum ah Mordekai cu siangpahrang puan a dum le a rang la hmang ṭhia le sendum puan cun sui luchin kha aa chinh i siangpahrang hmaiah cun a hung chuak. Mordekai cu peng dihlak ah khan mingngan a si i a min cu a thang chin lengmang i nawl a ngei chin lengmang. Judah mi Mordekai cu siangpahrang Ahasuerus changtu a si ti. Hi vialte minthannak, mi vialte nih theihnak, thluachuah hmuhnak, siangpahrang changtu a sinak, puansen upatnak te pawl pek khawh a sinak hi zei bantuk a ralpa Haman thlai a timtu pa a ngaihthiam ruangah a kaw a ngaihthiammi pa thluachuah vialte amah dirhmun vialte amah nih credit Pathian na pek dih. A ral a ngaihthiam tikah kan Pathian nih a ral amah nih teirul a champiak i a champiak lawng si thluachuah tam tuk a pek hi. Kha cutan na ral kha rak ngaithiam ve, thluachuah hmu na duh maw? Na ral neihmi vialte na ngaihthiammi pa ta kha nangmah lei ah Pathian nih an hui piak lai. Daniel nih a ral hna ca thla a campiak. Daniel nih cun cu nawlbia cu chuah a si cang ti kha a theih tikah a inn ah a lawi. A inn khaan cun dot ah khan Jerusalem lei holh in thlalawng pathum a um. Khika ah khan a tuah tawn. A si zungzal bantuk a khubai bili nikhat ah voi thum lengmang thla a cam i Pathian kha a thangṭhat. Pathian kha sinah lawmhnak bia a chim. Zei bantuk nawlbia an chuah dah thei, chiandoih thongthlak si hna seh timi ka thei. Aho pawl khuakhannak, a hawile pawl khuakhannak. Aho pawl nih dah ka than ka chiat i an ka rem lo i hihi an tuah ti a thei tuk. Kha a theihmi hna hawile pawl ca khan veidang bantuk in thla a cam ṭhiamṭhiam. Khana pawl kha hna i hnawhter hna lo, a Bible rel ah a thlacam mi nih hna i hnawhter hna lo. Ka uar tuk kei hi ka cawnmi ai dawt. President an i thlen zongah kei cu ka Bible study mi ka tlolh lo, ka thlacam ka tlolh lo, ka vision ka tlolh lo. Israel an kah zongah ka tlolh lo. Mi an thi zongah puai nuamhnak um zongah kei cu ka thilri tuahmi, ka studio room i ka tuahmi ka tlolh lo. A biapi taktak mi. Vision neimi na si maw? Zei bantuk thil hmanh nih in dawn hlah seh. Daniel i chiandeih thong chung thlak sala timi nawlbia nih a dawn lo. A ral pawl cu a ngaihthiam peng ṭhiam hna i thluachuahnak a pek ṭhiam peng. Cu ruangah ram tok a chim cang kei kai thimmi ngaihthiam ding minung peng ngaihthiam peng ding. Han rak kan tong lengmang la, ram hi buai lengmang la, a ka tang chiatmi an chuak chin lengmang la, lih chimmi an chuak chin lengmang la. Asinain biahmaan kha chim ka tlolh lo ding. Biahmaan ka kalpi peng ko. Bawmh ding in um peng la, bawm peng ko hna sih. Ngaihthiam dingmi in um peng la, ngaithiam peng ko hna sih. Zeicah kan thluachuah conak ding Pathian le kanmah karlak kotka kan on si. Kan Pathian nih cu Teirul kan cham hna lo cun teirul cham cu keimah rian a si te zi Pathian nih. Ka cu ka zawn Daniel ngan pro 22 ah hin Daniel sual a kawltu, a nihsawhtu, a thlanglamhtu, a reng sinak hin tla seh ti duh tu hna pawl khuakhannak kha anmah tu chiandoih thong chungah siangpahrang pa nawl a pek hna an thlak dih hna. An taksa ṭuang a phak hlan ah chiandoih nih an ruh vialte zong an hnemh dih an ei dih hna ti si kha kha vawlei hmanh an pha manh lo. Zeitluk in dah an loh tlau a ol kha. Cuzan na thang an chiattu hna, na naw zei an rel lo te an nihsawhtu hna hi ngaithiam hna kan Pathian nih teirul a cham hna lai ti. Tuan te ah a ṭhial hna la, tuan te ah a kalter hna la, tuan te ah a ṭhio hna la, khua tuan te a ṭhio la, an umnak tuan te a ṭhio la, an rial tuan te lak hna la. Miphun dang an si zongah Khrihfa an si zongah remember ngaihthiam lo khawh taktak tiang i a chuakmi harnak chuak tawn. But remember, Jesuh nan ngaihthiam kha van philh hlah. Pathian nan ngaihthiam kha van philh hlah. Mah kha na hriamnam ah rak i tlaih. Van thei lengmang ngaihthiam dingmi na um poah Pathian nan ngaihthiam ve kha. Glory to God, glory to God Thiang Thlarau nih kan fianter chin lengmang seh. Moses nih Pathian a nawl, sual a phaw hna, sual a phawtu hna caah Pathian sinah thla a campiak hna. Mizei pawl? Moses sual a phawtu pawl an um peng. Hei ca Israel mi khan an tam tuk cu. An bu chungah misual miṭhalo an tam tuk. Kanaan nih khan ee jam Egypt ram na kan kalpi lo tiah sual an kawl. Hihi hi maw na kan hruai? Hihi maw na kan chuahhnawh chan? Ti an zai tam ning kha sinah Moses sinah an zai. Ka zawn ah number a ngan 23 ah hin Moses cu vawleicung mi vialte lakah lungnem bik a si ti. Mak tuk ti lungnem, tangdor. Tangdornak khoi dah rat ngaihthiamnak in. Mi na ngaihthiam khawhnak kha zei ruangah mi tang nai dor ruangah a si. Mi tang vai dor, mi na ngaihthiam lengmang ko hna la. Mi va ngaithiam hna, na ngaihthiam ruang hna na vai tangdor kho la. A pahnih in na kal ṭimi an sem pahnih in. Zei ruangah dah nai tangdor khawh na ngaihthiam cu? Zeitin na huatmi pa kha na va chawnh khawh nai tangdor a si na. Cucaah Moses hi mi tangdor, mi lungnem vawlei cung lak a si ruangah Israel mi ṭhalo tam tuk hna sinah hin hi a tang ai dor i a ngaihthiam lengmang ko hna. A fekmi na dawtnak a ngan rup le hi mi hna cu number a ngan 14 19 a fekmi na dawtnak a ngan rup le hi mi hna cu Izipt ram in atu tiang na ngaihthiam hna bangin hi mi hna an ṭhat lonak hi ngaithiam ko hna tiah a ti. Pathian sinah thla campiak hna. Mizei pawl ka han Miriam hna nih a thang a chiat kha. Amah a u bak a simi Aaron hna nih a thang a chiat kha. Miriam le Aaron nih Moses cu an thangchiat. Aaron hi dah si? A u. A u a nau. Kha na nau nih an thangchiat, na u nih an thangchiat ngaithiam. Thla campiak. Kain bantukin na nau that hlah. Kain bantukin na u that hlah. U le nau thah cu zei? U le nau ngaihthiam lo i chawnh duh ti lo. Hi bang hna hi u le nau ngaihthiam lo lai nawn cu cu na u na thah, na nau na thah zeicah connect na tuah ti lo. Na thinhannak um kha kha pawl hna kha ti. Hi a u bak Aaron bak nih a thangchiatnak te na ngaihthiam. Pathian sinah a halpiak hna. Cu hnu ah zeidah an ton kha? Moses hna a hnawhtu, a thangchiattu pawl kha ahodah teirul cham kan Pathian nih. Zeiruangah a ngaihthiam hna? Thla campiak hna. Kan Pathian teirul champiak hna zingdah tu mei in a khangh hna, rai in a khangh hna. Mizai pawl kha Kanaan ram pha lo ram car ah kan Pathian na thah dih hna. Mizei pawl? Mi complain tu, mi sual a phawtu pawl kha. Mi sual phawt a hmangmi, mi kong ceih a hmangmi, thluachuah tam tuk kan sung hi. Pathian nih thluachuah kan chiahpiakmi vialte kan phak hlan ah Pathian a kan ṭhek dih, a kan hrawh dih, mei a kan khangh dih lai. Stephen nih a ral hna caah thla cam. Lung in an cheh chin lengmang lioah Stephen nih Bawipa Jesuh ka thlarau cu nangmah nih cohlang ko ti nau cun a khuh a bil i Bawipa hi sualnak hi an cungah khinh hlah tiah a ti i a thi cang. A thi lai tiah lung i a cheptu pawl vialte kha Bawipa an sual ngaithiam ko tiah sual ngaihthiamnak forgive ni caah thla campiak hna zeitluk an dai ding. Na ral kha rawl ṭam tikah rawl va pe, ti hal tikah ti va pe, thla va campiak. I lawm hlah na ral kha sualnak, na ral kha harsatnak ton tikah i lawm hlah, a bawmtu in va bawm. Na bawmh khawhnak dingah zeidah hau? Na ngaihthiam hmasat hau. Na ngaihthiam hnu lawngah na bawmh khawh lai. Va ngaithiam law na ngaihthiam khawh khan van bawm. Stephen nih a ngaihthiam hna i ngaihthiam khawh in thla a campiak hna. Jesuh nih ral hna caah thla a cam. Jesuh nih aa thawh i ka Pa ngaithiam hna, an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo hi tiah a ti. Camcawhfung zuh in a hnipuan kha an i phoih, an i phaw, lente an i celh. A bengh hna an bengh kha ti. A bengtu hna ralkap pawl, thir a khenhtu pawl, camcawhfung a nihsawhtu hna pawl ca bak in kan Pathian na thi lai tiah thla campiak hna. Ka pa ngaithiam hna, zei an tuah ti an thei lo hi. Ka thisen ka lonh. Hi hna ngaihthiamnak ca ding van ngaithiam hna ti. A kan ngaithiam maw? Ngaithiam bak. Kha cucaah mi nih ngaihthiam khawh lo tiang in na thang an in chiat, harnak an in tuah. Vawleicung pumpi hna in minchiatnak an in tuah. Van ngaithiam hna, kan Pathian nih teirul a cham hna lai. Nangmah rian a si lo. I phisin hlah a hau lo. Kan Pathian nih thil hmaan na tuahmi an hmuh ko. Ngaithiam law a bawmtu van bawm. An thluachuah vialte Pathian nih nangmah an pek lai. Johan kuat khat pahnih pahnih a ngan pahnih a hme pahnih. Cun kan sualnak ngaihthiam kan sinak cu Khrih thawng cun a si i amah sualnak lawng si loin mi vialte zong an sualnak ngaihthiam a si ti kha kanmah ca pinah kan family, kan fale, kan chungkhat tiang mi kan ngaihthiamnak cu thluachuahnak an co dih. Mi pakhat na ngaihthiam tikah na fa thluachuah na copi, na va thluachuah na copi, na nupi thluachuah na copi, na sarawh rualchan thluachuah na copi hna. Influence na tuah khawh dih kha. A ṭhawng tukmi si ngaihthiamnak. Johan a ngan pathum a mi 16 ka chim lengmang Pathian nih vawlei dawt tuk ah a fapa neihchun te kha an pek. Ngaihthiam lo, ngaithiam ah ngaithiam lo fapa kan pek chih rih. Cucaah Kolosa 3:13 ah khan pakhat le pakhat van i ngaithiam u law van i bawm u ti van continue. Rawl na ei lawng kha za lo, na ei khawh khan na din einak kha van fim le van ṭawl. Na i lawng a za lo, na thaw khan na i phah pawl kha fim hna. Sianginn na kai lawng a za lo, siang na lawi khawh na homework kha tuah. Biakinn i Sunday Pathian na va biak lawng a za lo, thangṭhat ṭhiamṭhiam. Na va biak lawng a za lo, Cathiang rel chap. Na va biak lawng a za lo, thla cham chap. Mi na ngaihthiam hna lawng a za lo, van bawm chap hna. Glory to God, glory to God. Kolosang an pathum a hme thum kan tlangtar kha. Oh, ka uar tuk hringhran. Pakhat le pakhat lung silonak nan ngeih tikah pakhat le pakhat karlak ah rem lonak nan ngeih tikah pakhat le pakhat karlak ah ka kong ka ceih ti na theih tikah na van theih dingmi cu Pathian zong nih a ka ngaihthiam ve tulo van ngaithiam. Pastor pawl nan thang an in chiat hna tikah remember Jesuh hmanh a thang an chiat a sual an kawl kei pastor pa cu tiah van ngaithiam hna. Thluachuah vialte an thluachuah vialte na co dih kha. Cu ve bantuk ram rianṭuanmi hna nih biaknak rianṭuanmi hna nih pawcawmnak rian kan ṭuannak kip ah kan rian cio ah Pathian bia lomi an si kha van thei. Pathian nih na sualnak vialte an ngaihthiam kha van thei law van ngaithiam ve. Na ngaihthiam lawng za maw van bawm chap law a thluachuah vialte. Na cung i a ṭhatlonak tuahmi vialte an tuahtu thluachuah vialte kan Pathian in nangmah sin an pek dih lai kha van philh hlah. Glory to God, glory to God. Okay, kan donghnak ngaihthiamnak kong about forgiveness. Te Jesuh na ral hna ca thla campiak a ngaihthiam hna pinah na ngaihthiam lawng za lo thla van campiak chap na. Stephen nih cu ṭhiamṭhiam lung i a cheptu hna kha a ngaihthiam hna lawng si lo thla campiak hna. Ṭhatlonak an tuahtu hna kha lehrulh hna hlah u ti Matthai ngan 5 39 Roma ngan 12 a me 17 21. Teirul cham hna hlah u, teirul a chamtu cu keimah rian a si ti. Nannih rian cu ngaithiam hna law bawm hna u ti. Fang nga na bawmh hna cun na ral kha a let tampi in thluachuah kan pek la ti Pathian nih. Nang na rian cu lehrulh si loin ngaihthiam i bawmh kha na rian a si ti. Cucaah na ral kha na ngaihthiam khawh in rak bawm. Phungthluk bia 25, 21, 22 na ral kha ei awk rawl, din awk ti va pe ti. Zeitin na ral cu ti le rawl na pek khawh la, na ngaihthiam hmasat hau cu. Number one kha skip lo bak ding. Na ngaihthiam khawh hnu lawng ah dawh ti le rawl na pek khawh la cu. Kolosa 3:13 kan tlangtar pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. David nih a ral kha a ngaihthiam hna i a bawmh hna. Mizei pawl? Saul siangpahrang pa a tu le pawl Saul thih hnu a tangmi pawl kha a kawl hna, a thluachuah hrawmh hna. An inn an lo an rak tingmi pawl kha a pek ṭhan hna David nih. Va rel te hmanh u. A story kha ai tu tuk David tuahmi. Zeiruangah ngaihthiam khawh in mi bawmh kha David nun si. Esther siangpahrang nu kong kan chim cang kha zeitin dah mu kha ral pa kha zan re ei vei khat lawng sawm maw sawm lo vei hnih vei thum tiang sawm. Mordecai nih amah thahnak ca pe thum a si kha sangmi kha tuah kha theih tuk an theih tuk a ngaihthiam i amah tu an thlai. Haman kutdonghrolh cu Mordecai pek a si. Haman inn cu Esther pek a si. Haman nawlngeihnak vialte cu Mordecai nih a co dih. Mordecai kha min zong a thang kha. Cucaah minthannak, rumnak, nawlngeihnak, bawi si khawhnak hna zeite pawl ngaihthiamnak ti cu mi ngaihthiamnak ngei lomi zeitik hmanh ah mi cungah nan um lo hrim. Mi minthang nan i chuah kho lo hrim, mi ngaithiam kho lo. Atu vawlei cung minthang pawl TV nan zoh mi hna an lung a thiang tuk mi an ngaithiam tu an lung a thiang tu cu ruang dawh kan Pathian na cawisan hna cu Khrihfa lo zong an si kho men Khrihfa an si pat Pathian na cawi hna lo atu mi ngaihthiamnak a neimi kha Pathian na cawi hna kutdong hrolh a pek hna ṭhutnak a pek hna minthannak a pek hna. TV ah vawleicung pumpi nih kan zoh hna. Mizei pawl mi ngaithiammi, mi a lehrul lomi, Pathian nih thluachuah lehrulhnak in anmah kha thluachuah pek hna. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh, kan lawm tuk hringhran kan Pathian sunparnak ca si ko seh nawlri ning kha. Cucaah na cungah minu pakhat nih a sual tikah, mipa pakhat nih a sual tikah remember Pathian nih na sualnak vialte an ngaihthiam a fapa neihchun te an pek kha van philh hlah. Mah kha na ral thuam ah van i chia. Mah ka te kha van thei lengmang mi ngaihthiam ding an um tikah mi bawmh ding an um tikah David nih mi bawmh ni mi hna van thei. Ral caah thla campiak ding, ral pawl kha ngaihthiam i bawmh ding. Glory to God, glory to God. Amen, amen. Kan lawm tuk hringhran. Ka rak khar lai. Kan i hmu ṭhan te hna lai. Na nunnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiahtakmi daihnak a thar in tlung ṭhan ko seh. Thinlung dam lomi hna nih damnak hmu ṭhan u. Taksa thlarau lei na dermi na ṭhawnnak hmu ṭhan u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian na kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia, a tinco zia, a hmuh zia thiammi si ko tiah Jesuh Khrih min thar thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar, thlarau thar nei lomi hin nei ko. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka Khamhtu a si ti zum rih lomi hna nih zum ko tiah Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Peace be with you. Be healed, be whole, be clean, be free, be safe, be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen. Amen. Amen.